Semakin kencing saja kau. Semakin kencing. Eh, ini. Tapi masih perguruan. Mangku Dalem Srengge. Masih baru sesapokannya. Sesapokannya berduka. Jangan lupa subscribe, like, and comment Bali Kembang Channel. Hei! Hei, Bik! Wong sampeyan mati. Bik! Ri! Mati yang langsung. Boleh tersiap lagi nang. Anjing, ngomong cang sing ikut campur. Nang itu uyun sih. Hei, Bik! Meme! Hei! Hei, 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 hei! Pak Lulu. Meme! Dah. Woi, halo, bro. Jangan tua, bro, bro. Ya. Bro, ayo, bro. Spirit, spirit. Hah? Ayo. Apa lah? Meme. Kenapa pergi kena, weh? Wah, kalau malu, ya, ya. Ada dua, malu, ada, ada. Wayah. Dalam nomor dua. Wayah umat, ya. Oh, ini wong laku mati, wah, mati, wah. Ah, sing ae tu segar jadi berdua, nah. Tidak malu, bener, santai. Kami pun petang, bawang jadi. Ya, ya. Oh, iya. Kenapa pengen kata? Anu, pedas. Bener kan? Oh, senap. Nah. No. No, ingat, ah. Rokel. Oh, oke, nih, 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 nih. Ini. Aja nih, uling jodoh, kena, Bang, ingat. Senang meninggal, Bang. No, no, cedak. Saji bisa ngeliat pun. Apa rasa? Sing, sing. Mémé, kéné, dini ada dini ngoyong, eh. Nyén mun aja anak sing lah. Ah. Cucu apa suwén sing anak apa sing lah. Kamu makejang ngalin. Bener aja nu didi amin nu ngidang idup kéné. Aja. Segar bener dong. Yén sing. Sing, sing. Yén sing mula semangat ibu idup, sing kal ngidang idup. Didi amin ya kan nih. Mati nyén mentune. Didi amin. Didian tuh. Alih didian. Kakak didian. Kalawan pedidi. Didian, didian, ngaman didian gitu. Sing, sing. Men, mémé, men ada gitu. Misalnya petang-petang ke bati ini besu didian. Iya. Wé. Ujang sing bani, bani ya, yo. Sekarang memang ujang nyén tulen. Lu nangkén apa, lu cara ado aja nyén. Yén sing iba padidian besu nyén tulen. Udah yusa mén. Ah, Yén kéné mau kénkénang siu dasa. 90. Mé. Man. Man, jani ke cuma siu dasa. Lu demen ngajeng bé. Oh. Yén ada nak alih mula bé bedik-bedik, ya Allah sudah dilebihan ya. Bé goreng apa matah? Oi, kamu demen né jani. Matah. Hah? Matah. Oh iya, nangon kejam jauh. Karena lawar né matah. Oh, né lawar. Misi gedé apa demen né? Oh, pokoknya kalau main komo. Cing gedé. Demen, né ané-ané demen kéto. Ané-ané ané. Nak mula to dedar di Bali. Hidup dini nak gedé kéné ngadang rasa. Bé né matah memang rasa. Yén bebenah pengracik. Bé apa ané paling jani né? Ah, bé. Bé jelema. Sing maksudné modél. Maksud dia bé lema demen kali bé. Oh, iya. Bé apa demen né? Yén man bé céléng. Bé céléng? Oh, guling, guling. Oh. Guling buntut. Ah. Guling buntut. Sing melengah. Guling né dahan. Oh, terus jani guling pokokné man kulitné kriuk-kriuk. Bener. Man, né pun nawang. Né kali dasa, né. Man. Gumi pun nawang, né, gubuk. Oh, liu nak mati, né. Liu. Awangné mati, matiang. Sing, maksudné, ora liu ada liak, né. Hah? Ada liak liu. Awang ada liak, kok di kali dasa, né. Ada liak. Oh. Nah, né matiang-matiang ora ada bisa ngeliak. Béda pesu pedang-pedang, né. Inisialnya R. Ada anu tuh. Kéné, Mé, kéné, Mé. Ah, Mémé, gua pesu pedang, yén Mé kadi pesu pedang, Mé ngeliak, Mé. Sing, maksudnya, né Mé kadén ngeliak. Wow, tuh. Mula bisa. Ayo, mula inah. Nah, kéné, kéné, kéné. Sing, sing. Maksudnya, né ngeliak kan ali ada inah, kan? Bang sing raga kena lampit. Bener, Mé, tawangnya ada mati liu, Mé. Dingeh. Dingeh, Mé. Sing dia nak tua, dia nak cening-cening liu mati. Bukanné so di Wayan Belot, bukan, Mé, mana itu? Iya. Bukan di Wayan Belot mati. Oh, Mémé nak tahu mau beraya. Oh, si tahu, maksudnya Mémé kenal kok. Mau beraya. Oh, tawangnya mati nak iya nggak mati. Sing maksudnya kéné, Mé. Kan bener-bener nih ya. Demen Mé ngamah nganti kali dasa, Mé. Sing ada ngamah lén amah, Mé. Jebak lemo-lemo lé kali dasa, amah, Mé. Cang ya amah apa né? Apa salah nih? Bang bedong juga salah nih, lemo. Cekuk mati, cek. Oke, emosi. Wis sangsot nah semuanya. Ya. Nyangsot. Oh. Ah, mula né teka ajak lu ngimpok liat-liat. Sing kéné kéné, awak berdua. Ya dong, ajin pengliang, ajin pengliang, karena to tradisi raga di Bali. Kéwala do anggo nyakit tangan. Ya dong, ngamah né sakti lawan, kena sing lah belih lawan. Lah, apa pengété kena sing lah belih, Mama? Né malu deh. Iya, né malu kéngkén. Né malu, sinden malu. Uli tuni nuduh kerja utang diri tek bisa. Sing nuduh, sing. Nak kéngkén kita. Ngaku bener-bener. Ngaku. Sing bisa dia apa sing? Hah? Sing. Lek. Au. Bisa. Ah. Apa ben alih? Ya, jadi mati ya. Sing, sing ngomong apa? Tak cekok wongé. Samson. Nyoh ya. Nyoh, aduh. Nyoh mati. Aduh. Ini ben sing jejak mati. Man. Ini ben pulo sekat yo bisa melihat melajit, melihat. Yang mau melajit melihat, kemudian sing lah belih apa? Yo, alo, tonden merasa ini ben kakak ngamah, ngamah. Belih sing. Itu ada maling aku. Celak, matane sing ngaji. Iya, iya. Nah, bu, bu, bu. Siapa sing nyerak? Banget ya. Cekok, nah, dia cekok. Oh, dia cekok. Ya, maksudnya pang lén-lén malu. Lajeng lagu dari dua, buah beselem putih, aja kami itu lajeng mati, lajeng. Dong mati anak, lajeng doang. Ini bet lajeng, ini lakar lajeng ketua, yo, sumpah lajeng, apa diri bet? Apa yang awan lajeng pengliakan? Apa ada dasar lakar nyuciang awak yo, pang nidang ning di malu mulih yo ke Sudaloka. Sakti. Kanti sing sadar. Ulian sakti mémé. Bu, sadar, Bu, nggih. Miribé mula kéto. Tenangkan dirimu, Bu, ya. Nggih. Ampun, kan makliu sih. Mara mé teka berlangsung pingsan, yén mula kiap sirep ja. Usut tangkah Bang Yul, usut. Né ngasing-ngasing nak pingsan diri betul aja. Busan betakon misi, mémé bisa ngeliat. Bisa. Mémé tawang ané mati-mati dini. Mati dini? Oh. Tawang. Eh, mémé bisa ngeliat, tawang mati nyén mempin. Nyén. Jangan aku ngeliat, lu nyén mati. Ini. Ini kan sing jejak mati. Ini. Kéwala pang benah pejalan mati ini nah. Maksudnya? Mati apa pejalan? Lengah ini. Mau mati pula seribu. Yang ada mati pejalan, pejalan mati. Mémé pang benah. Luah, luah. Si besek bani siap cang bang lawan. Sing, sing, maksudnya gitu. Bungut si patuh gitu. Dan lain. Ini pejalan mati. Iriné bisa ngajin penglihatan, tur maning ngajin, deh. Wih. Sing cemonto kan ngantep iriné, bro. Wih. Kéwala kondén marasa iriné lakar ngayana nama braya sengsara di madan kedasa. Nggih. Wih, iriné marasa liu, yen ada nyai iriné. Liu nyai. Liu, né ada bisa. Iya, ada bisa lihat, kita ngomong. Bang sing ngunduh, ngunduh pengkawah anak, dot kinawang, yen bisa lihat. Iya. Yén suba mémé ngelebang satu oto, oleh jadi nyé bisa ngeliat. Iriné sing nak orang. Mengkengkeng cara capang. Ya, kinawang. Dot. Lagi bang sing lihat. Bang. Oleh ada raga belajar lihat. Oh, raga udah dilihat. Ya, begini. Tuh, udah aman, udah aman. Raga begini. Ada. Dot, kinawang apa sih? Gitu. Yén medot cara ngejok maling sing pelajar malu ilmu maling kéngkén silakan nawang maling. Tapi bener masih. Sing belajar ngeliat nak ilmu gaib tuh, nak ilmu rasa, bin sing pelajar tuh, sing tawak ini caranya, sing belajar, cang jeng antosah, lagi si mati nyen, sing cang milu. Aduh. Kan lu takon lu. Alo aja ngomong orang belajar lihat. Kéngkén mau belajar lihat, enggak kata. Orang mati nyamuk. Sing liak pengédén nangon, sesabuk ke nangon angwan-angwan. Lah jadi kéné malu nah. Gugu cang munyiné malu. Kéwala kéné, gisi tangsan munyin kéné. Yan sing beneh nyén satuané nutur cara bibih nyén marau. Hah? Matiang cang mémé. Yang ringgit sing lakar mati. Sekan kéné. Sekan. Baik, jadi ini jalan yang liak. Ada liak, ada liak instan. Sesabuk kena ngeak malu. Iya dong. Banyak, banyak, banyak. Hah? Banyak. Gratis, Bang, ini. Iya, Bang. Hah? Iya, Bang. Beli dangin, liu, beli gom nih. Diapit-apit, orang. Ijo tongos beli dangin, tahu aku bedajo. Iya, dangin. Iya, beli dangin, iya, beli dangin. Nah, ini gini, nah. Di ini ngomong. Cang saksi. Saya nyoba, kalau dia ada apa-apa, saya matiang dia. Tiang. Nah, jadi coba, Cang. Nama itu di sebelah kamu. Jadi bukan matiang ini. Sing takon. Oke, ya, kroyok, seliput itu cepok, bangke. Sing. Weh, oh. Kalau cuma ngomongan lihat bete, ya. Sejatinya lihat, udah di mana? Yén alih étné, oh, ketah nak liu murah. Men. Ada liak panugrahan. Panugrahan ada? Ada liak nyastra. Nyastra. Ada liak keturunan. Begitu. Oh, ada liak pengetengan. Ané pengetengan tuh yang jero maro. Beli. Beli. Alih guna. Biar aja nangkap rata-rata sing man modelnya cang ada nyamuk kamu muluk ngeliak masal gitu. Hah? Beli ini nawang yang di Banjar onyo buruan cang ngeliak ngai sangar liak. Ngencana liak sabuk semimit maman diskon. Lebih kurang mau belajar nih. Mengkone anggo sabuk. Dadi kéwala do angonné boyong-boyong. Oh, gitu. Lih, benangon ni dadi pengédén. Oh, gitu. Ya, liak kuburan busana kéngkén. Kuliah nunas ijo. Oh. Tiada Betara liak, oh. Ih, bener nyungsung Betara Dalem. Tuh, itu pusat. Ijo, mula wiréh nak majah pengliakan di pidan, merasa ya kéweh. Sangkan kéweh ya ke dalem, wiréh pakéweh ke di tengah. Saja. Angkala ke dalem ya nunas ijo. Ijo meragaan pares. Man. Ijo nes ijo. Oh, ijo manis. suéca icang. Bener. Liak panugrahan. Panugrahan. Yén liak sastra, ya. Rajin. Ikan dong. Masuk betul ning sastra, rajin. Oh, pancawara kelawaning saptawara. Makejang. Manis, Paing, Pon, Wagé, Kliwon. Kliwon, ada orang ajak sombong, anggo Buda. Benar. Itu malih. Itu malih. Masuk kan di awal. Dimokin, Kil. Apa? Bang! Bang! Dimokin, Kil. Apa? Aduh, aduh, ngepel, Kil. Kil, itu bukan. Boleh, Bang, emak, nenek. Saksana. Awas, beli nyaman yang liangnya. Dong. Adi lu klik ini lihat. Cerita tabis tuh janji lo. Ciliak. Kulit, kulit tuh. Kéngkén lima tuh. Adi mau balik. Jadi dini buluné. Beli jajan lo. Tuh, mau ngawak-ngawak. Beli dong, beli apa? Kalau dong awak. Cang nyak sing diliak kéné, cara diliak gaul nyak dong. Bang program. Oh, oh. Untung, eh. Gaul. Maksud siapa nih? Kan ada rasa, minyak ada rasanya. Ai cang cung. Asik. Ci, di jaman liak gondrong lu beli kéné. Ci lekon no. Ci lekon apa? Ci lengar gondrong. Mimi. Kéné asané dadi liak adi kuping ya dingin sih, Pak. Wéh, ijo apa kupingé bensek? Bener dingin kupingé bensek. Mada. Kéné rasané dadi liak, Mimi. Iki rasané. Ungkep. Ungkep. Bungut mabalu di tengah. Sing kulit, kulit tuh. Jangan bisa orang. Mengker. Iya. Ah, jeneng sopiré serem. Sopir. Mai, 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 mai. Apa ikan dong? Ada. Pernah kok kéné ngomong. Apa lewatnya? Hah? Apa lewatnya? Buat lewat, wartawan. Iya, apa mesti gitu? Oh, tadi. Mana dia? Lemah. Wajahnya. Kenapa kena bidan wajahnya? Oh, oh, sing lagi ya. Omer, ini masih anak-anak dokter corona. Apa? Ini tadi ini tengah. Tengah. Di luar ekspektasi. Ini baru ada lihat itu nih. Eh, dodol menang. Menang, coba. Emi. Ken. Ayo, ya, Emi, ya, Emi, ya. Apa? Hah? Apa dah? Emi. Iya. Guling, guling. Eme. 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 Uba dana, uba, uba dana. Hah? Uba dana, uba, uba dana. Apa yo? Ora asli iki. Wah, dewa, ajak ngomong aku kéné. Oh. Kéné jani. Mémé lakar bareng nutup pejalan gaé. Nggih, masalah, masalah. Eme, eme ilu ya. Ilu. Ada ya. Hah? Ada, ada ya. Aduh, ilu, ilu. Aduh. Boleh kan mémé. Lakar menutup. Mémé, mémé. Segera. Ampurang cingak, ampurang cingak. Bareng ini ajak kali. Kéngkén rasan sira Dewa. Tumbén adi liak ungkap, Mémé. Tumbén adi liak. Bagus, bagus. Abus, abus, abus. Oke. Abus, abus. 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 Hah? Abus. Kompus. Mémé. Mémé. Idani. Né pamekas né jani mapan ci panumasang rangsuk. Ngrangsuk kinemadan pangliak. Pang sing mémé kasengguh nyai bisa ngliak, mula saja mémé bisa ngliak. Kéwala satoné mémé mrajin nemadan pangliak. Satoné nyintai lakar nuduh ané madan mémé, nuduh pajalan mémé. Ija. Nyén mirib ané ngaé huru-hara lantas dini di gumi. Menjadi ija mukiang mémé. Né jani lan nuduh pajalan mémé. Hah? Nuduh ané madan sétra pabajang. Yan kok itu lan pajalan mémé yang ini. Itu lan pada itu. Hah? Nggih, nggih. Untuk jalan ini. Alah, alah. Adep, adep si Bumi. Adep apa? Adep siapa buahnya? Bin Bah ibu betul. Hah? Bin Bah. Apa, Bah? Woi. Mémé matakon cai, sak ibu, ibu. Ibu untuk Bah. Sing adep bawa pusing. Ah. Nah, dia nih. Menang, ai, boy, gitu. Ada apa? Apa ada di sing ada, bro? Apa neng iki anu, mémé? Nyentut nih, nyentut nih, nyentut. Pasti ngentut, ngentut. Ngit wan, ngit wan, ngit. Nih, becirin-cirin ada anak kenena, kenena tanpa belajar. Nah, ya, apa gitu, mé, alé, alé, mé. Itu perjalanan ini. Iya. Liwat iki. Tepuk piatu. Sing tepuk piatu wajah kecil. Mas liwat, liwat. Yén mirib jani melah. Mapan di pengrasuk kematan pengliakan ulin ini. Nah. Melah ngaliang iban di dongos. Intip jani, yén sudah itu. Nah, kok gitu, lah, lah, lah. Uli, uli, cu. Tali tengah, tali tengah. Oh. Inggih Ratu, Ratu Palungguh Betari titiang sampun mawali, sampun mawali tangkil malih Ratu. Mrene, mrene nini parek lawan sira rabi mémé. Ngiring, ngiring, durusang, durusang Ratu. Pamit aku dulu di jalan. Tur? Riantukan sampun prasida antuk titiang ngrungruh. Napi sampun kapin pangguh ya. Wah, yan saman kandelah. Enak mangké pepareng yatna mujuk marikanang sétra kanda mayu nini. Yén ing sapunika ngiring durusang, durusang Ratu. Ngiring sira rami mémé. Oh, iya. Hah? Oh, iya. Ini. Uli sampun nianana marikanang madyaning kanang sétra ganda mayu. Ri sampun dipun Ratu rawuh ring sétra ganda mayu. Lah, enak mangké atang wateking prasisian sira nami milama kada parek menang tila. Yén ing Sapunika wangiang titiang nawin para sisia makasami, tunas majantosan, Ratu. Maris lumaris kita. Inggih, Ratu. Nah, ya sisia-sisia buka jak mabejang. Mai, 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 midabdabang, dabdabang déwéké tangkil, tangkil ring Ida Palungguh Betari. Nah, pang kéto, pang kéto suba. Mai srepetang, srepetang, srepetang panjalan déwa. Mapan kita sampun nanda marikanang madyaning sétra. Lah, pada matur kita bersama. Nah, jani mapan suba jani déwa tangkil di ajeng Ida Palungguh Betari Lautan. Matur, matur Ida Déwa makejang, makejang. Paduka Hyang Ibu, dening kaliang punapa, angsehaken sisya prasama. Nanak prasisya prasama. Nah, nyanyi, nyanyi, sisya, sisya buka jam kejang. Mapan ri sampun nian wus amolih kanang panugrahan. Né mapan suba jani déwa manunas panugrahan buka jam kejang. Lah, prasama peparengang rangsuk kunang pecari begitu. Nah, né jani jalan-jalan iringan dabdabang déwéké. Jani gelarang apa kebisané kesaktian tokol jani. Lautan-lautan déwa. Tansah yata anyuku tunggal. Anyusang rama pasira. Adi bengong, ini sih tutup nih, katanya kayak gini. Aku ingin begini, aku ingin begitu, ingin ini, ingin itu banyak sekali. Doraemon. Iya, pepelajar. Aduh, baru pandang saja sisir ini. Apa tuh, yo? Sing ada mau ngeresap, Bang, munyiné. Ini. Sampun pirang. Terus bané pisan gawe tenang sisir dulu ya. Demi ikanang sisir pada suleh-suleh ya. Aduh. Aduh, suleh, suleh. Ah, tak tahulah kau. Apalah awak cakap? Mémé sing ada ngemang program, mémé sing ada ngemang pengliakan kéné. Nah, iko sampun. Ada bahasa sira aja di sini. Apa nih? Mé. Hah? Sama. Mémé, mémé. Adi cuma mémé, ya. Nyai apa cai? Nyai apa cai? Apa ke jadi? Ini mes nih. Nyén, nyén, ya. Nyén. Takon nyén. Sisya baru. Apa? Apa, apa? Sing kena ben munung petang. Ya, ya, wé, ya, wé, ya, wé. Ati, batu lilih, ngadep ke saupukeng lila. Kéwala naku kena wajah papat sing kena kena. Orang jadi di jalan, orang jadi di jalan, orang jadi. Wéh, apa mawinan sing kena ban ngingetang papat, tumbén, bebokol sisya kéné pandang, kéngkén. Kalau nunas aja dini, orang nak terus terang. Luangan cang dari sisya berubah dadi jero daripada Nyi Celeng. Oh, bisa balik pasti dong. Wéh, dol yén munyi, yén saja sakti, yén saja wah. Atau siapa, siapa gitu? Ini. Yang aduh. Urat maku nih aja. Urat maku pergi. Ada dagang maku orangnya. Dagang. Langsung pengrajin, pengrajin. Raja Padang Lia. Kéwala sing kena pengapa. Ojo ngaku sakti sing kena menebak. Denang Nyi Perak. Yén mula iba, nek sakti édéngan, boboné édéngan. Lara kena-kena ngaya sandi begitu. Pinaka delik sandi kita ngene. Luar kena-kena kawisésan. Hei. Édéngan boboné nyén maka sejatiné. Big Boss teka. Hei, yén dia ngene-ngene né saja. Nah, ayo ngatiang ini. Aget mémé sing matiang yang. Sapa sira niki? Mémé, jadi kelesuang yang malu. Kami ide yen kesukaan. Édéngan, édéngan, édéngan. Boleh. Lesuang, lesuang. Sasani. Nah, udah nyemak kayak ke gitu. Yé, dong sing badaya ni tompél bisa ngeliak. Né dong beli bisa ngeliak né. Aget sing matiang ngirimit nyi tukang pisuna nyi. Tukang pisuna kéné. Sakudian nyemak kayak kéné orang jangan matiang, ah? Mana nyén, nyén? Iya. Jeneng, eh, wéh. Eh, kakak, apa kabar kau? Lama dah tak jumpa sama kau. Eh, semakin kenceng saja kau. Semakin kenceng. Eh, ini teman seperguruan, mangku dalam serengge. Awak. Ada yang ada capang. Oh, dia, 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 dia. Dia, dia, dia. Eh, dia ngomong mana? Ambo, apa ada ini? Ding apa ya? Kasihan deh. Ya, aduh. Mungkin. Eh, brengsek nih, brengsek nih. Brengsek, keke. Jangan orang brengsek. Aja nih, nyirimit orang. Ini udah nih, dagang mugre ini, nih. Aku mau ngomong, aja. Udah. Eh, enggak. Begini-gini waktu pasti. Mau mimpi-mimpi, ya. Sing mesti kena pada kaya rasa nyén gitu. Ini guru belum nih. Nih, lakukan tugasmu. Bunuh aku. Ujang ini. Nih, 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 nih. Nih, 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 gedé-gedé. Nih, nih, apa? Nih, nih, apa? Nih, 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 apa? Nih, belum apa? Awas sih, nah. Kalau kamu kan ini. Kok beda iya bisa melihat? Hei, Ken. Kami bang kamu orang kengken gini. Oh, ganti, ganti rupa, Be. Bang, bang, eh. Saja ya sakti apa sih? Apa sih? Takonnya beda kuat, ya, mirip ini. Ini sebenarnya. Apa? Yén mone kekayaane saja luwih. Oh. Kewala sing kena, pada kaya nangka. Nyén sing tawang, eh. Ya. Hah? Wayang teng makan enak, ada tonton siapa yang Lame, lame, lame. Enak. Weh. Yan mangkana muara kedekang, yata paniwan. Yan mangkana enak, siapa kaya dapat dia. Mémé. Lemu to mau bisuna main di céléng to. Makan sing mati aja, Mémé. Makan sing mati aja. Masih baru sesapokan ya. Sesapokan sama duka. Lebihan sesapuk gitu. Itu mau belajar senak blok itu dari ini sesap. Nih, nih, nih. Awang nih tuh. Lo nih orang nih, nih bisa melihat ini. Siap. Wis. Eh, ayo kan lu. Eh, sing ban matukar. Ayo tukar. Sing cocok mesti lo. Sesuai aja. Eh, Bo. Udah lah. Yang penting, memancing. Bungut. Ternyata Oké kabarku? Adikku. Kangkung, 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 kangkung. Gua malah bilang kan? Belum. Makasih ya. Makasih, Bong. Melajah ngléak. Ang melajah ngléak kejap. Ternyata. Nih, pelaku. Eh, ini ngerikit jelek tuh. Dan kok pelik, dan ini gedé-gedé. Apa omongnya wani? Ada. Ah, cangé gedé. Dia bungkar-bungkar gedé. Mungkin ini, nih. Ini lu ayo. Dia orang. Nih, nih, nih. Ini, ini buntar tuh terus. Oh. Engkén, engkén. Ulian sing tampi ini dadi. Iya. Oh. Sing tampi engkén. Dengan bicara. Oh, nanti ngajak sing. Adi jeg sing med-med mapisuna adina. Eh, nyén akéh melajah kemu. Tiang, sorry. Eh, iya, mana dia melajah? Mana dia sing tampi, Mé? Iya, kena ya kelakuan boyong-boyong kan sing tampi. Oh, mara cang resep. Bener, ji mapisuna Nyi Rimbit, ané ngaé uwa kumi, ulian nyi sing tampi dadi murid. Eh, kéto, céléng. Kéto keneh nyiné sebenarné. Sing ja ulian sing tampina, bong cang maguru kemu, mapang biang cang alih guru dekil, uli jenengné papuak. Apa tawang guru tuh, guru lemah. Tuh. Jangan bilang aku. Eh. Kéngkén ja dingeh mémé mala to, koné nyai pidan aja tagih das nan maguru kemu. Oh, amit-amit atuh, ngudiang titiang mrika maguru. Titiang cuma becik atuh. Oh. Ternyata kekéné jeneng aduh. Daya, tanpa tulang kéngkén dadi panyatua. Nggih, patut. Kéwala yén dadi mémé ngidih nyi ajak duun. Yén ben mani bener dot maguru-guruan. Patut cara ngalih sekolah, eh. Nggih. Sekondén bener tletep. Bilin-bilin malu nah, tletep malu nah. Mungkin kadang sekolah, eh, mungkin isin basang guruné. Ya kan sampun tuh mawinan titiang mriki, titiang mriki. Bumi cara jani, kondén darang durung, batas nang nagin fotokopi, kopi. Sotokopi. Eh, soto, aduh, tuh. Yén murin si masaut. Santai ku. Ada bos. Kalau melajin fotokopian, kanda empat, kanda empat arari, kanda empat fotokopian nih, yén ini mah keropak-keropakan, sampai tahu cuma kondén bani ngaku gawe. Eh, niki wau aja. Dia batas bantu anu ngelah fotokopi kan. Eh, loh, nih guru, ayo ini belajar. Sesuai. Ah, engkén, Mé? Engkén munyi mara to, pilih ngalih sekolah. Eh. Kan mémé lé. Ring apa? Pilih ngalih murid gitu. Adi mau banding, Mé? Bener, mula. Sing di samping lakar milih sekolah, murid to pilih malu. Oh, iya, jani nak mula seleksi murid, seleksi. Kang sing murid blok. Nambah ada metes, kita anu murid to. Layak ya anggon murid to pesen manipan kang sing murid gelar ketampi adaan sekolah uwuk pada kawan. Oh, gitu. Yén dadi guru, yén sing mula melajah, sing juari ngaku guru. Tapi kan raga orang kan melajah fotokopi, nih. Fotokopi ya lontar, api lontar, lajin fotokopi, isin ya jani alih. Oh, sing benar nih. Yo, benar api lontar, lajin yén sing gelap kan. Ya duwi fotokopi benar, benar kan. Isin lontare, isin fotokopi benar. Kéto koné. Mara koné kéto, ah. Yén ngugu. Ya, engkén, Gu? sebeng guru, Puk. Oh, Puk. Bahasa Ijo atau bahasa di Serombo? Au, Puk. Tumpek jadi ku. Mémé sekondén maan maculuh lané sing juari ngaku dadi guru. Dadi guru kan masuluh lané. Yén kéné-kéné modél boban guruné taén ya masuluh di banyuné berek. Eh, Ratu. Ina bang titiang pertanyakan ipun tuh. Wéh, guru lengah. Buk banyu berek, kéngkén masuluh, pakailah kaca cermin, jangan ada banyu. Wah, oh, ulian guru, beliné sing midang beli kaca, sangkala di banyu, berek. Kéngkén masuluh di banyu, wah. Sing mungkin nyidang masuluh di banyu benyi ngamah banyu. Nah. Di subané masuluh di banyuné berek, nah, Allah wakenang gedé. Wih. Yén bobo dekil, panganggo buuk licak. Minakadi sing nang makarat bedik, yén mémé nak mula makasta, mula makulit. Inggih, yén rerang titiang sakadi mas, 24 karat palungguran. Kawin bani batas ngaku dadi guru. Nggih. Né jelema mamada-mada. Apa? Ah, masuluh di banyu berek. Ah, banyu berek. Bener, kalau mungkin dia di banyu berek. Apa mentepuk? Ada nado lawak, sasi lima. Sasi. Misi banyu danasing suci di banyu, misi wulan, ada kéto ujan di banyu berek masuluh. Pang nyidang lawak bulan. Bulan. Oh, uling dié masuluh. Oh. Kéto nyén ru. Bang makulit. Amak sing mawibawa. Kulit. 24 karat. Kulit kan. Kulit kan. Yo koné bo 24 mengkarat. Mengkarat nih. Mémé koné kulit sing cocok. Sing kulit. Bener, yén cara dibaca kali. Isi. Isi. Oh, pokoknya ada yang isi ala punya kulit. Punya ala kulit. Yén isi liu katangon. Liu dadi angon. Yén kulit paling sing dadi angon rames. Rames ada. Iku mulak banget. Kuat kan mau ini. Loh. Jangan. Pas juarian, nah, masesimbing kéné. Kan betolian ipun tuh. Sing taén liwat di pemedal mémé mirip. Kan juari. Kudang dupa makudus sawai, kudang daksina nyejer di kamar sucin mémé né. Dagang, dagang pejati nih. Yén mémé kanti sing nu cara jelema né kéné-kéné pragat nguber pura doen. Pada Palungguh Ratu? Mémé. Yén mémé bebiasa betara nak ada di ukud mémé, mémé sing perlu ica. Oh, iya. Sios, sios kawéntenan anak. Oh. Né mara sombong. Sombong. Engkén. Balik. Oh, balik. Pantauan mémé bebiasa, dia ngajak betara yang guru anak bebiasa mémé. Badina, badina. Né spiritual paling apa paling spiritual? Né, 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 bener kelit kan jari. Saja. Ah, kalau kang sing kan kerjane ngaku ngundang ngomong jak Betara. Betara cen kalau jak ngomong. Kemik-kemik ada ngiring-ngiring. Betara kawan. Oh, oh. Ah, pules, kan? Ning madan Brahma Wada. Apa adané? Brahma Wada, bani kemidi. Wada kén Betara. Jeg cara matimpal jak Betara. Nyén kalurin, nyén Betara sing rada manusa. Aja. Jeg ngorang kamar suci misi daksina, Betara bebiasa kuni jumah. Alusan Betara sing lakaya. Aja. Pang sing pengertiané kéné-kéné, jadi ketampi. Ketampi ya, saya tahu coba berayo. Pengertiané singsal. Sing ada unuk Ida Betara suba ngadeg di kayangan kanti ka kamar sucin waé. Sing lagaé Betara waé. Masa ada Betara mengurungkan kelas? Eh, melali cai cepona. Nah, kemudian melalui kemo, lo anak Sino. Di Pekan Ubud kan makacak nak Sino. Wéh, ada yang berdagang nak Sino. Ada yang berdagang nak Sino. Iya. Apa ngawinan liu nak Sino di gedong? Ulian mererot sisioné tangkil kal ngaturang ayah, kal nunas saja, tawang, bang ada yang berdagang. Wéh. Kalian ni boleh apa? Wéh. Ibu-ibu tepuk aja di Pekan Gianyar ngadep nak Sino. Nyung, nyung, nih, kan. Nggak ngerti, nih, kan. Kalau mau dagang sahur. Sahur. Iya, tapi seken guru sakti nih. Tadi kita. Murid nyidang melekas dadi bangkal. Nyekala pengliakan ngeteng-ngeteng. Loh. Ya, aduh. Kena kibak-kibak guru paling ngalih ni. Itu mau muka wak endek. Ini guru, kene guru ni. Kalian konser terus stres gitu. Anjing kene jelema lambis-lambisan makejang. Oh, nika sampun cihna murid lengah-lengah. Ya, suwun, ya, suwun, suwun. Ya. Nih, cang iki basah aja ya. Suba dadi mangku mimpi basah. Mimpi kering nak kangwang. Iya, ini ajak menjilat kelemah sing kadang-kadang. Polisi, polisi. Polisi, polisi. Apa orang? Polisi. Jangan lanjut. Kerja sama. Koalisi. Mas Bro. Cocok bawa murid ini orang hidrolik, krolik. Jadi ini koalisi kan kunci. Coba deh, si Keken. Apa boleh? Coba deh, kan, Bro. Masa benar? Apa boleh ngomongin? Orang guru itu perbuatan bohong, lalu banyak mati ya. Apa, apa, apa? Aku ya kena ini. Meme, ada lagi polisi-polisi. Dok moto ya, Me? Bang. Ajak, ajak. Dalem ya. Iyo, iyo, iyo. Sing lambung, yang ngumpul, sing lambung, sing belajar, kan? Gini, gini. Patung baru nih, patung baru. Terus sih. Bojog sih, celeng sih. Mbok. Ah. Ampurang gegaduh sisian titiang maka kalih iwau nak jelma maka kalih ten pragat. Ten pragat. Ten pragat ini maksudnya nih. Jelma sing pragat. Nak jelma imuh-imuh turing. Sapuniki jantuk, pang ten mawit minakadi bantang wicarane wau dados lebat titiang nunas pangampura ring Mbok. Yen dados tunas titiang punapi antuk. Mangda prasida sakadi pasemetone getih amungunge sapunika. Duaning pateh-pateh pamargine nglarang sane kabaos. Pangilu lan kumengon. Nah, yen mangkin dados dunya diring ya paiket ten pasemetone rumaket ten mangda prasida ajeng sidine ring angga sarira. Nggih. Maksudnya, kene. Iya, kita maksud koalisi itu. Oh, wong to. Wong to. Tapi pilih di masih. Nak kengken nyet nih. Ini sing sing takon. Takon, takon. Nggih, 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 nggih. Nah. Loh. Iya, nak tangkil ke pasraman ini, terus salin enak. 1 juta paling alit tuh. Satu. Paling alit. Inggih, betul, 1 juta. Inggih. Piragi titiang nak ne tangkil sing mook paling banter. 10 tali, 2 tali, 5 tali, bilih-bilih jinah kolong. Nah, mangkin sapuniki antuk. Mbok banten bas bangen abot. Titiang tan pot ketiben Mbok Canda. Nah, bibit pradé mangkin titiang. Nglebang crongcong polo, nglebang bebai bongol, saluiring sakit muang ilané. Bibit pradé sangkan titiang rauh nasib mbok sampun bas banget pacang mamargiang imayang manten. Mangda malik. Mbok tinggal nampi bersih, minakadi 5%, 10% saking titiang. Paling tuara 300 tali, 500 tali, asiki punika. Kaya aluh to, Mé. Tuara. Oh, ya, Mé. Apa, Mé, sugih? Ini madan kerja sama yang baik. Sing perlu mé repot-repot mesuang tenaga kamubanin pura-pura, ya. Ngelah pipis 300. Pinjam ben ada nanti. Ben ada pura-pura. Ngelah pipis 300. Jak nyakan. Nyakan, Mé. Pilih-pilih, Mé, sakit apa? Minakadi sakit apa? Paling nénten 6 yuta atur titiang. Oh, ini dia, Mé. Jangan. Enggak, kita kali penganggo, Mé, pang sing kegene penganggo, Mé. Enggak, sugih. Oh, enggak, sugih. Kéngkén caran sugih, megaé. Ai, uluk-uluk. Oh, gitu, kéné nak carané. Yén cara mablanja ka peken, yén suba mabekel, da misi mapet. Meli langsung. Yén mula iraga kal muka servis, genin seket. Yén mémé kal milu kema, mé matiang cang ké. Ini kok perlu ini dia ketimbang. Ada ngomong mémé, mémé jalan madan apa dan pengliakan, anu orang madan kamu. Udah, gitu, gitu, gitu. Kan mémé mabesen kén tiang. Di tua ngajak bekel mati lagi. Mani kagét suéca Ida Sang Hyang Widi, mahan iraga numitis pang melah. Udah kamu rayo. Saja. Oh, udah dong. Ini cocok nih, cocok. Cocok, cocok. Nih, demen-demen sugih nih. Nyame, nyame. Iya, bener. Ah, ini mana dua? Dua, dua. Jangan ordo. Ya, ya. Baru banyak di biadang mimpi basah. Orang, orang, orang. Nyakame, nyakame. Yén ini kalau mesti ya. Becik. Bah, coba. Bah, bah. Oh, begitu marah ya. Ayo, masih ya, becik. Tuhan kan mangkin ampura. Yén kalau muluk-muluk nyamuk, gitu. Aku balik pacang mapulung. Muluk-muluk di kala anak mapulung. Ampura, titiang, titiang lah pisan. Mula patut anggon tiang mulung. Kadi rasa tan mubah, kan pulung titiang. Kadi rasa plus bolong tuh, kan misi sesari kan pulung titiang. Tiang meruang sendiri. Tiang nak nyawang, biar keceritan man madu kamuan. Asal merto niki. Merto. Sing liu merto. Mun daripada legu gedé, nyanan bisa ngamang-ngamang gedé, yén molang legu luwung. Tuh. Duh, bos lantang tiang bang pesaut. Nya, apa tusing wah monto kan? Udah tiang kan ngiring. Nah. Ada nih. Betul. Pokoknya jangan langsung pada soal lihat tampak sirik. Tampak sirik apa? Sing ngiring kan? Tuh, pesombong adan guru doang. Bawa sebelah apa aja ke konsultasi anu. Apa, apa katanya, Bang? Ya, apa sih? No. Uli wis mangkana, antian luir geni kini bang, keberang aja. Cet, cet. Eh, Nyai, oh, cai, cai, cai. Eh, tadi marah. Enten sebut dong. Sing tolian, cai tekén dia tak pati dalaka. Sing tolian, Nyai, tekén dia tak pati dalaka. Ngesor waké ngraos tekén Nyai, sing krisir. Wis. Misi Cén madan ngesor. Cén madan daya. Cén madan julig. Tuh. Nak sarung. Sarung. Ngesor. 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 Kéwala julig. Julig misi nyelimput. Eh. Yén kéné wicarané mula Nyai dot bakal nyup. Isin pasang di hadapan Ida Ratuné. Kéné dah. Mula waké di hadapan Ida Ratu sing suka ada jelema ngliwatang minakadi kabisan wakéné dini di jagat Kalibasa. Baru tepuk jawab. Uli tuni ngalih. Begitu kedéknya. Aduh, bani ngliwatin kebisané. Nak ngliwatin apa ya mula sing bisa-bisa. Cara kéné ini, ha? Inggih. Cara munyi mara. Inggih. Dong mau dagang. Mémé ngelah pis. Tur maning liu bekalé. Ah, mungkin di ada pedagang nih kali. Pasar. Saya mesti nawang, yes. Pokoknya gini, Bro, lu jual, gua beli. Wih. Obat kita mah ke bapak, obat kita. Apa lah? Sombong aja bapak. Hei, Bang Supalan, lan dini pada édéngan, omongkén mirip kawisésan ini. Oh, Dadong tegel kita. Ya, tapati kalakuan kuning mangkana, di kana kita tuh. Wara, dan mundur ya, ya, teki sira. Iya, ya kena sing makirik, ya. Cai, lawan nih. Tan madoh, mari kananging kéné. Lah, waduh, ija lah kani kanang pangiwa, ya, depanangan kéné. Waduh. Ya, lawan, mé, lawan, mé. Nah, nah, lawan, mé. Bangkai nepuk kontes liak. Ya, nah, tuh cepat. Temen belesan ibu tuh. Waduh, waduh, ya, tuh. Waduh, ada ketinggalan pangiwa. Iya, inilah kontes liak perdana. Sakti orang, sakti orang. Cén, cén. Cén, cén. Sing kuping itu. Giginé. Oh, giginé. Giginé. Yé, makcik. Gigimu lepas lah. Ini lah gigimu lepas. Gigi hilang. Gigi saja. Iya, lah, apa ya? Ada biktisan kedua nih. Ugut kuping. Wéh, dia aja kudu ugut kuping nih. Yé. Yén seduk, yén seduk, ubuh lima. Kuping. Musuh wenang ya telinga kakene. Ada, ada. Bangké. Boleh kakene kerang itu. Terus, lawan. Yén siap. Lawanin, lawanin balik, Ratu. Makanya minum Andrin dong, biar tulang kuat. Tulung, tulung, tulung. Betangi, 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 betangi. Betangi, Ratu, dados lebih mangkin kaon. Agunge gorin to magadang pisan ya. Ini main slot lo. Lagi urusan, urusan. Oh, jangan aja ngomong. Sekarang dia mangkuk ini ya, bro. Udah, bibir. Jajaran ginjang bungut nih. Oke. Nyanyi, Pak. Padahal bukan ipan sing kene menderita. Aduh, padahal masih copan sing. Ih, ternyata cangkem lah. Masih jangan. Sakti, sakti. Hebat. Masih cangkem. Ketulusan. Sing julian dua. Wah, sing dong. Iki nih. Sampun abdi mangkin. Win. Win bengor. Sing penting, Ring. Jangan sing ya. Lihat, lihat pemuda. Sing gertak-gertak gitu. Ini lagu apa tuh lama? Ini lihat kami lain. Iya. Siap. Santi. Nah, Bang Ayu, ya kena unduk. Nah, sebenarnya nama apa sih? Yang banyak kan, eh? Isinya apa ini isinya gini? Bukannya bengor, bukan cakap. Bengor, sokir meraga. Iraga DG biasanya siap itu ketes kan, kasih kengken. Ngiring bet kita. Eh? Aja kita lila remuna. Yang bayune nak. Oke, aku ngampah mari kanan, tepi di kanan, samudra di kanan. Mesti ke pasir. Rumah di Serogo ke pasir, jangan. Ini. Saya bilang apa tuh? Balik kita lembun. Tinggal sebut. Balik kusir kita densi. Marang mau balik kena sanu. Iya, nih, sapu di kobak. Saya jadi tak. Cangkeng Rastiti jadi pengengal mati ngirimnya. Sampun, Rasindo Palungguh Ratu Jaya, Jaya ring Paduka Ratu. Kita mangke pada ke bangsa deh. Ke pasir. Mari kanan samudra. Segera. Rumahku baru di kanan samudra. Yes. Ada kita pun. Iya. Ngepok. Nyanyi anak. Baik. Oh, udah, Pak. Kan ngepok. Ane ngepok, yo, asal ada aja jejak itu, yo, apa pelaku? Yang berkembang, berkembang. Bener. Iya, iya, iya. Apa? Mrene, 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 mrene. Nih, ini jadi nih. Ini jadi apa? Ini jadi. Ini lakar ngetut temu. Oh, betul. Penghulu bumi ini ya. Dane kita desa Danu mau. Oh. Yang lagi ke desa. Desa yang benar. Benar, benar. Benar. Benar, benar.